karena mungkin ia mau nyiarkan live youtuber nembe iya kan ngerekam abdi sompal bangsa nama cek batur anu can paham tenang di akhlak kita ceramah kekituanan cek saha akhlak teh lain munung-munung punten kelembutan dah kudu sesuaikan tempatnya lawan ke dakwah boleh lembut ke anak malah amar ma'ruf kudu tegas nahi munkar kudu keras saudara cek saha buka kitab Sahih Muslim hadis ahwalna nabi aing menyontohkan nabi lain nyontoh anak artis penceramah anu aya di TV nu dicontoh lain nabi ieu ge can kacontoh sakieu ge can kacontoh Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi Alfa News Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillahil qail fi haqqi sayyidil qabail wa sahibil fadail wa imamil afadil summa awhayna ilaika nittabi' millata ibrahima hanifa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده الذي قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده اللهم صل وسلم وكرم وعظم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطاهرين الطيبين وأصحابه المهتدين من اهتدى هديهم في إحياء معالم الدين أما بعد فأقول وبالهداية والتوفيق قد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا الآية وقال نبينا ونبيكم سيدنا محمد كل مولود يولد على الفطرة وقال أيضا أدبوا أولادكم على ثلاث خصال حب نبيكم وحب أهل بيته وقراءة القرآن فإن حملة القرآن في ظل الله يوم لا ظل إلا ظله مع أنبيائه وأصفيائه الحديث. Dengan kehebatan makana wajar kanjeng Nabi teh dina hadisna anu sahih nyarioskeun thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin ngaji eta wajib kangge muslim lalaki jeung muslim awewe sampai kapan wajib utlubil ilma minal mahdi ilal lahdi sampai ka orang pupus kunaon kurang tangis syariat Islam teh aturan kanjeng Nabi teh aturan Allah teh loba jasa maka anu saterasna Bapak Ibu hadirin anu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala tatkala urang tos terang bahwa syariat Islam teh kudu ditarima bari jeung kudu dilaksanakeun maka lamun urang ngambil dina aqidatul awam wa kullu ma ata eta teh sumberna adalah Al-Qur'an wa ma atakumur rasulu fakhudu wa ma nahakum anhu fantahu. Orang teh can cukup melaksanakan ibadah wungkul akan tetapi orang teh kudu bertakwa
kudu nurut karena seluruh perintah Allah, laksanakan eta perintah. Bari jeung kudu ngajauhan, ngahindar, ulah sampai dilakukan naon bae anu tos diharamkeun ku Allah sareng ku Kanjeng Rasul. Aya jelema salatna rajin, main riba na ge rajin. Salatna rajin, dina rajin oge. Eta teh can kalebetkeun jalmi anu bertakwa, can kenging daripada cinta na Allah, can kenging daripada ampunan ti Allah. Berarti kunaon eta cenage apa dina Qur'an nama salat teh tiasa mencegah karena perbuatan keji sareng munkar. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Satuhune salat teh mencegah tina perbuatan keji sareng munkar. Kok kunaon ieu aya jalmi rajin salatna, rajin maksiatna. Berarti sanes salah Allah dina Al-Qur'an karena Allah menggeus pasti bener, mutlak bener. Mustahil salah. Terus saha anu salah? Urangna anu salah. Mungkin salatna aya anu can sesuai sareng aturan fikih. Mungkin tina salat sahna, mungkin tina wuduna, mungkin tina Fatihahna, mungkin tina sujudna, mungkin tina tumakninahna, mungkin tina rukun-rukun anu sanesna anu can bener munggu fikih. Akhirnya sholatna tidak ada efek. Cek bahasa Serang nama sholatna siga rubuh daripada angkal jauh. Itulah rubuh-rubuh sadayana. Dan ikut-ikut doa sampai karena imam dehem ge nilu dehem. Deung cek makmumna. Kulantaran sanes kenging daripada ilmu fikihna. Ngan kenging nyontok praktekna wungkul. Maka Bapak Ibu pemuda-pemudi hadirin anu dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ya syariat penting. Karena syariat teh kunci kebahagiaan orang dari dunia nepikeun ke akhirat. Bahkan ieu dunia Pak Bu tiasa stabil, henteu guncang, henteu aya tsunami, henteu aya gempa. Kulantaran kuncinya adalah takwa. Takwa kana naon? Karena syariat Nabi Muhammad SAW. Umat akan sejahtera, akan aman dan nyaman ibadah saudara apabila dua kelompok bersatu. Ya teh jauh Nabi, faqala Nabi sinfani minan nas idza saluha saluhan nasu kullu wa idza fasada fasadan nasu kullu al ulama wal umara. Kata Nabi dalam hadisnya, dua golongan anu apabila ia dua golongan ia seiring sejalan tidak bertentangan maka nu jadi manfaat adalah seluruh rakyat akan tenang adem mendapatkan keadilan bagi seluruh rakyat. Coba-coba dua golongan ini bertentangan henteu seiring henteu sejalan maka nu jadi korban adalah masyarakat. Masyarakat akan mendapatkan ketidaktenangan, ketidakadilan dan sebagainya dan seterusnya para hadirin sadaya. Saha dua kelompok tersebut? Al ulama wal umara. Ulama dan pemerintah. Ia teh wajib bersatu dan bersatuna ingat ulah aslah kurang terang bahwa syariat teh penting kudu terus dipelajari sebagaimana dawuh Nabi bahwa ngaji teh kewajibanna sampai mati. Ngaji anu diwajibkan ngajina sampai mati teh adalah mengkaji ajaran Islam, mengkaji syariat Islam supaya kurang terang mana anu halal, mana anu haram, mana anu wajib, mana anu diperintah, mana anu dilarang saudara. Eta judul ngaji. Kumaha cek dina kitab tersebut? Faqala Nabi wahfad huquqal ahli wal aulad anfiq wa'allimhum fadaka muhattamu. Wahfad lan kudu ngaraksa anjeun. Saha anjeun di dieu hitobna? Para pemimpin. Didinya di kitab eta emang dikhususkan pemimpin rumah tangga adalah salaki. Tapi lamun pula menerangkan
sakabeh pemimpin. Baik seorang suami yang menjadi pemimpin rumah tangga, seorang RT yang memimpin sekup RT-nya, seorang RW yang menjadi pemimpin sekup RW-nya, sampai seorang presiden yang memimpin seluruh rakyatnya, saudara. Wafat kudu dijaga dia para pemimpin, termasuk para kiai yang memimpin jamaahnya. Nah, mau kudu dijaga, nah mau kudu diraksa. Hukukul ahli wal aulad, hak-hakna istri sareng anak-anak urang. Lamun dihitobna karena salah, lamun dihitobna karena RT sampai presiden, jaga kudia wahai pemerintah, rakyat siap di Sabang sampai Merauke, termasuk Marapat teritorial Indonesia, saudara. Betul? Betul? Lamun orang ngomongkan hak, dina kehidupan orang selaku umat Islam ya, mau lepas tina dua perkara, nyaeta hak sareng kewajiban. Setiap ayah hak pasti ayah kewajiban. Ulah orang nyokot hak, tapi untuk melaksanakan kewajiban. Eta mimpi di siang bolong. Nagih hak ari gawe henteu. Hoyong digaji kita daftar jadi karyawan. Eta contoh. Ngomongkan masalah hak sareng kewajiban di Indonesia lagi-lagi. Iya, anu disebut ku abdi tadi dina awal informasi. Siapa yang tidak kenal di Indonesia adanya HAM, hak asasi manusia, betul? Yang konon katanya ini HAM mempunyai pendekar yang berani untuk selalu dan senantiasa menjaga seluruh tumpah darah Indonesia sesuai Undang-Undang 45. Tapi kenyataannya bullshit, hoax, bohong belaka, saudara. Kenapa? Karena HAM ente didampingi ku KAM. Ente aya di Indonesia KAM, aya di HAM doang. Ari kamna teh aya. Kudu nama aya HAM, hak asasi manusia, aya oge HAM, kewajiban asasi manusia, saudara. Betul? Baru imbang. Makanya HAM teh kadang-kadang tidak berfungsi. Abdi kasih contoh, karena hukukul ahli wal aulad ini teh hak-hak daripada rakyatnya. Lamun tadina sekup suami istri, ulah sampai orang ngabeda-bedakan hak antar anak, saudara. Mau anak pertama, mau anak kedua, mau anak ketiga, eta kabeh anak urang. Ulah sampai hokna karena anak pertama doang. Dan adil menurut Islam bukan belah semangka pecah kelapa, tapi menempatkan sesuatu pada tempatnya, saudara. Tapi kami yakin Allah tidak tidur, Tuhan yang Maha Esa tidak tidur. Allah jawab, ya. Sebagaimana dibacakan setiap khutbah Jumat oleh khatibnya, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'idzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Tatkala menuntut keadilan kepada negara, kami tidak peduli agamanya apa, kami tidak peduli dia orang mana, kami tidak peduli dia dari suku apa, kami akan tetap bela, kami akan tuntut keadilannya, saudara. Takbir. Ulah sampai mau ulah. Karena Kristen tengah bela, karena Islam di tengah bela. Arek jadi naon dia? Benar-benar. Kembali wahfad hukukul ahli wal aulad. Lain cek aing, cek Syekh Nawawi jeung cek Syekh Jainuddin. Arek nyalahkan, salahkan Syekh Jainuddin. Itu kawalat be bagus. Ari aing budak kamari kene. Tenan naon arek ngahina arek kumaha ge. Tapi wani-wani lamun eta nu ngahinakeun kiai, runtuh pesantren lagi kedeung deui. Jelas wahfad hukukul ahli wal aulad. Jaga ku dia, anak istri dia. Namun, anak salaki. Jaga ku dia, rakyat dia. Lalu sahabat pemerintah Syekh Jainuddin diperkuat ku Syekh Nawawi. Karena memang ya, Syekh Nawawi itu bukan hanya sekedar kiai yang hanya bisa ngarang kitab, yang hanya bisa ngeriung. Syekh Nawawi angkat senjata ngelawan Belanda. Dia mau nyahoda, kiai macam lagi ulah ngiluan pemerintahan, ulah kenceng-kenceng, kiai mau geus ngariung bae. Ajarna Syekh Nawawi ngariung doang meureun. Lamun teu apal caritana datang kain tadi itu kaserang. Sampai istikharah menang bisaroh kita hijrah ke Mekah kunaon coba. Kulantaran tos di PO ku Belanda anu harita tos daripada nepi dina lautan Cilegon. Pada tahun 1888 pada waktu itu Syekh Nawawi mulai memunculkan serangan melalui Syekh Wasid. Jadi kiai teh
diomongkan apa kiai geus ulah ngiluanan ngariung bae jeung ngajar santri eta teh omongan Belanda kapungkur kunaon kulantara mun kiai geus turun eleh kabeh ge sebenarnya mah makana di dina bobokeun geus kiai tenang bae ulah ngilu-ngiluanan di pokona mah kiai hayang naon hayang alpat hayang imah di menteng hayang jabatan dibere geus dibere fatwana teh dina haram jadina halal sudah. Inna lillahi maka hati-hati wahfad hukukul ahli wal aulad raksa ku anjeun jaga ku anjeun anak pamajikan namun karena pemerintah jaga ku anjeun hak-hak rakyat anjeun. Keempat hukukul ahli wal aulad berapa banyak hak rakyat yang tidak tersalurkan saudara. Abdi jelas-jelasan di lembur abdi besa RTT nu teu mampu teh aya 30 na kebagian 5 doang. Nu jadi korban RT akhirna mundurkan diri. Padahal RT lain pemegang kebijakan mutlak, nu megang kebijakan mutlak secara logika urang antara rakyat sareng RT nah diadu. Nu polongona nu milihna. Jelas. Paham. Ngartos. Kewajiban daripada seorang suami teh kangge anak pamajikanna adalah nafkah. Jelas? Urusan nafkah jelas berkaitan dengan pemerintah, saudara. Di Indonesia 90% warganya adalah umat Islam, betul? Umat Islam cek Allah dan cek Rasul tatkala menghilangkan masa mudanya, masa jomblonya, yaitu dengan mengucapkan ijab qabul qabiltu nikah bil mahril madkur, maka dipundakna aya kewajiban nafkah kangge pamajikanna. Urusan nafkah sedangkan bisa diraih dengan dua cara, muktasibin, mutajarridin. Loba-lobana muktasibin dengan cara kasar, betul? Maka di sini pemerintah wajib membuka peluang lapangan kerja sebanyak-banyaknya untuk warga pribumi Indonesia, saudara. Betul? Iya mah, masya Allah, pribumi jadi kuli, jadi budak di negeri sendiri, saudara. Makanya loba-lobana penyakit rumah tangga eta teu aman, rumah tangga pada cerai, eta akibatna faktor paling gede satu, faktor nafkah tidak terpenuhi, saudara. Kalau sudah faktor nafkah tidak terpenuhi akibat pemerintah tidak menyediakan lapangan kerja untuk warganya sendiri, pemerintah pun akan ikut dosa, tanggung jawab di Rabbul Jalil ketemu sama Allah nanti. Ittaqullah, takutlah kalian kepada Allah, betul? Sedangkan tugas kewajiban pemerintah yang paling pertama menurut Undang-Undang Dasar 1945 ayat 29 apa pasal 29 ayat 1 adalah bagaimana caranya mensejahterakan kehidupan bangsa. Sejahteranya umat Islam, sakinah mawaddah warahmahnya umat Islam adalah bagaimana caranya sang suami bisa nafkah kepada anak istrinya, baru pulang disambut dengan senyuman oleh istri. Betul tuh? Betul tuh? Coba-coba kesan. Aduh, mah temenang duit. Enggak, saya temenang duit mah bobonan di itu beda, ulah di kamar. Ya Allah, makanya ibu eta teh lain salah mutlak salah ki ibu. Kesalahan penuh. Nafkah adalah merupakan kewajiban. Yang mana kewajiban nafkah ini tertera di dalam Quran, hadis, ijma' dan qiyas. Sedangkan nafkah bisa dilaksanakan apabila orang teh ngagaduhan pekerjaan. Dan pekerjaan umat Islam itu sembarangan, kudu pekerjaan anu halal. Betul? Tidak bisa asal kerja. Hujan. Bu, hujan. Udah. Hujan. Bener. Basuh kayaknya. Gering deh. Benar terus, yakin? Alhamdulillah, sudah dia adalah hujan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Karena ini adalah merahmati kita semua yang hadir di sini, terkhusus sahibil hajat. Maka kembali para hadirin sekalian, los dipikir baik, ulah ngangge dalil akli, ulah ngangge dalil nakli.
Allah mewajibkan dalam aturan Islam setiap laki-laki anu tos berumah tangga, anu tos nikah, komo tos gaduh putra, eta kewajiban nafkah. Nafkah kebagi dua, ada nafkah dohir, ada nafkah batin. Nafkah dohir ieu rupana hilu sandang pangan papan. Sandang pangan papan ieu kewajiban bagi seorang suami menyandangi alias memberikan pakaian untuk anak istrinya, memberikan makan kepada anak istrinya, membuatkan rumah untuk anak istrinya. Satiluna butuh duit harus diraih dengan cara yang halal. Lamun negara tidak ikut campur, maka jangan pernah salahkan rakyat jika besok atau lusa terjadi daripada perampokan di mana-mana sudah. Kunaon kulantaran geus hese minangan duit anu halal. Bener apa bener? Daripada aing balik tenaga istri aing manyun bae, geus lah duit setan duit naon tah. Sampai nyarios kitu. Maka hati-hati kuduna pemerintah teh berpikir kadinya, gunakan eta badan intelijen negara supaya mendata aya sabaraha ribu sabaraha juta ieu rakyat Indonesia anu masih miskin. Ulah catat ada berapa warga yang ekonominya kelas menengah ke bawah, yang kelas menengah ke atas. Diatur. Oh ini masih butuh pekerjaan, kasih pekerjaan. Jangan ada alasan lagi, oh iya mah boga ijazah jadi hese. Bisa bae ari pemerintah. Kenapa anggaran kenegaraan ini besar, saudara? Kalau tidak dikorupsi, kebagian. Seluruh rakyat Indonesia ini pasti akan kebagian. Berhubung banyak kezaliman di mana-mana di semua sektor. Bukti nyata lain hoak. Wahfad hukukal ahli wal aulad anfit. Jadi urusan nafkah ieu lamun urang beberkeun sampai ka isuk ge moal anggeus. Komo lamun didangkeun ku ibu-ibu ngadukung jasa. Heeh. Nafkah makanan. Sedangkan urusan nafkah ieu harus ditopang dengan pekerjaan. Anu bisa menciptakan lapangan kerja eta pemerintah, lain kiai, lain ustad. Maka di dia kiai teh jadi kontrol sosial. Kiai wajib mengingatkan kepada pemerintah, pemerintah, coba lapangan pekerjaan ya, investor pada darongkap ke Indonesia, buka pabrik di mana-mana. Coba sih, helakeun eta pribumi, ulah sampai pribumi masih loba nu nganggur, nyandakan tenaga kerja di asing. Makanya loba ayeuna pernikahan kandas di tengah jalan sudah. Banyak para istri menggugat cerai ke pengadilan agama atas dasar kurangnya nafkah. Maka mudah-mudahan ya saat mustajab doa. Karena di Indonesia walaupun terboga tempat mustajab doa, Indonesia gaduh waktu mustajab doa. Salah sahijina adalah inda nuzulil mator. Tatkala turunnya hujan itu adalah saat diijabah doa. Mudah-mudahan orang sadayana nu hadir dina ieu tempat dikersakkan ke Allah cukup segala-galana, dilapangkan rezekina sehingga rumah tanggana sakinah mawaddah warahmah. Serta anu jadi pemerintahan orang sing mudah-mudahan Allah pasian taufik sareng hidayah. Tansir Nur Suratul Fatihah. Kita semua yang hadir, khususnya sahibul hajah, mendapatkan keberkahan dari dunia hingga akhirat, mendapatkan keselamatan dari dunia hingga akhirat. Yang lagi sakit, Allah segera sembuhkan. Yang lagi sulit, Allah segera kasih kemudahan. Yang lagi banyak utangnya, segera Allah lunaskan utangnya. Yang lagi ada masalah rumah tangganya, mudah-mudahan dengan keberkahan sir Suratul Fatihah, pulang dari sini keluarganya kembali harmonis. Dan akhirnya kita minta kepada Allah dengan berkah mujizat sir kehebatan Suratul Fatihah, yang mudah-mudahan kita semua meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Dan para pemimpin-pemimpin kita Allah sadarkan dari dunia hingga akhirat, Allah bukakan pintu taubat, dan kita semua sebagai rakyat mendapatkan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Bisiril Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Billahi taufiq wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.